Hey viewers. Nah, mukbang kali ini aku mau makan bakso beranak yang barusan aku beli. Aku cuman beli bakso polosannya aja dan aku sudah membuat sambalnya nih, sambal. Mari kita mandikan. Habis. Nah, sebelum makan aku mau berdoa dulu ya. Doa mulai. Nah, sekarang aku mau makan ya. Baksonya dulu. Bakso kecil-kecil ya juga. Makan skui.
Hmm. Makan skui. Makan skui. Makan skui. Makan skui.
Lagi sekali makan squid. Nah, akhirnya habis nih guys. Baksonya enak banget, mantap, nggak kebanyakan tepung dan nggak pelit sama daging. Mantap. Jangan lupa like, comment, subscribe, and share ke teman-teman kalian. Dan jangan lupa klik tombol loncengnya supaya tidak ketinggalan video-video terbaru dari aku ya. Sampai jumpa di video selanjutnya, bye bye.